Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 28 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Tyermenn komite ki pe anmas larzan pour nouvo lopital Sesel in dir ki tou dimoun i kapab kontribye finansyerman anver sa proze ki pou enn tre modern. Minister Lasante in dekouver 65 ka en maladi ki resanble flou parmi bann travayer en lakonpannyen konstriksyon. MCB e SEYPEC in fer en donasyon ki pou kontribye anver letid leker ki Minister Lasante pe fer. Departman Tourizm in organiz en lafwar pour ankouraz bann letablisman e lazans touristik pour servi internet pour promouvwar zot biznes. Sa i form parti bann aktivite pour selebre Festival Tourizm. Chargé d'Affaires Lasinn pour Sesel in donn son langazman pour kontinyen ranforsi korperasyon avek Sesel. Sa ti a lokazyon selebrasyon 74yenm laniverser Repiblik Popiler Lasinn. Nou vwar bilten an detay aprezan. Komite ki'n ganny responsabilite pour anmas larzan pour konstriksyon nouvo lopital Sesel in met 1 bilyon roupi konman target ki zot bezwen ranmase. Tyermenn sa komite, Marie-France McGregor, avek 10 lezot manm ti zwenn avek Prezidan Ramkalawan State House apremidi. Napa detay ki'n finalize, me Madanm McGregor in dir ki nouvo lopital pou konstri dan zanmirant kot lopital aktyel i ete e i pou en lenfrastriktir modern avek bann fasilite ki o nivo. Madanm McGregor in azoute ki tou dimoun i kapab kontribye finansyerman ver sa proze. La nou'n zwenn, nou'n koze, nou'n zet serten lide ater. E dan 2 semenn nou pou konmans travay. Vwar ki mannyer, ki bann lapros ki nou pou pran, ki mannyer ki nou pou al rode. Ou konnen i annan bokou diferan fason pour fer fundraising. Posibleman i ava annan en lorganizasyon oubyen en group ki kekfwa li in ganny touse par kanser, ki a dir, ok, mon ti a kontan fer en kontribisyon anver sa ward ki pou okip kanser. Kekfwa ou kapab ganny en dimoun ki ler nou ganny en nouvo ward pour zanfan, i dir, a, mon a kontribye lekipman, ouswa zouzou, ouswa keksoz. Akoz nou tou, nou tou nou konplent lopital. Nou tou nou konplent keksoz pa la nivo, pa la oter. Be alors, nou le fer keksoz pli o nivo e a la oter. Ler nou koz partisipasyon piblik, natirelman, piblik bezwen reste angaze. Pa zis la en premye ki al lo medya, en premye lenformasyon, me piblik i bezwen ganny akonpannyen ziska ler petet sa sonm i ganny konplete. Ki mannyer zot pe mazin angaz piblik? Nou pran nou bann stratezi ki toultan dimoun pou reste, nou pou toultan met dimoun okouran, dimoun i reste azour, e osi, sa ki tre enportan, ki larzan ki anmase, toultan nou pou fer dimoun konnen ki larzan ki anmase. E dimoun ki kontribye en larzan, i pou konnen, la nou'n anmas 100 roupi pour lopital ozordi, mon'n aste de blok, en pe zouti pour travayer travay, i reste 75 sou dan kont, semenn prosenn nou a gete ki nou pou fer avek. Minister Lasante in dir in ganny rapor ki annan en logmantasyon dan lakantite ka en maladi ki resanble flou parmi bann travayer kot en lakonpannyen konstriksyon dan Nor Mahé. Lanket ki minister in fer i endike ki 65 travayer sa lakonpannyen in ganny sa maladi. Sa lakonpannyen i anploy 113 travayer. Minister Lasante i dir napa okenn lyen ant sa maladi e vwayaz aletranze, baze lo lenformasyon ki zot annan. Sa bann travayer konstriksyon in ganny trete selon sentonm ki zot annan e zot an izolasyon. Napa personn ki'n admet lopital e bann ki'n devlop sa maladi pe konmans rekipere. Zot in teste negatif pour COVID-19 e Minister Lasante in dir ki lesantiyon ki'n anvoy kot laboratwar in detekte viris influenza type B. Touzour dan domenn lasante, Minister Lasante in resevwar en ultrasound portab avek MCB e 14 san voucher lavaler 300 roupi sakenn avek SEYPEC. Sa de donasyon pou kontribye anver letid leker ki Minister Lasante pe fer e ki pou ale ziska Desanm. Par egzanp, ou kapab gete son, sa ki nou apel sa Doppler isi, e ou vwar son disan Ki mannyer i pas dan sa landrwa presizeman? Spesyalis medsin entern, Dokter Pascal Beauvais, i eksplike ki mannyer zot pou detekte si i annan okenn blokaz dan lavenn an servan sa nouvo ultrasound portab ki MCB in donn Minister Lasante. Sa ultrasound portab in kout anviron 200 000 roupi e i pou ed Minister Lasante avek letid bann fakter ki kapab okazyonn maladi leker ki zot pe fer e ki pou ale ziska Desanm. Kordinater sa letid, Bharati Viswanathan, i donn plis detay. I senkyenm survey ki nou pe fer. Nou'n deza fer kat survey oparavan. Dernyen survey nou ti fer 2013. Ek lefet ki i annan 10 an, i enportan pour nou war ki mannyer sitiasyon, bann risk ki asosye avek bann maladi kardyovaskiler. Sa survey i pou donn nou lenformasyon nouvo pour nou konnen kote nou ete avek sa bann fakter de risk. Par egzanp, eski tansyon in ogmante, in diminye, bann dimoun ki pe pran tretman pour tansyon, dyabet in kontrole, si annan lagres in ogmante dan disan dan nivo popilasyon. Nou'n fini konmanse depi an Out. Nou pe ekspekte war apepre 1500 dimoun ki'n fini ganny swazir par azar dan sa dernyen census ki in ganny fer lannen pase. E zot in aksepte osi sa 1500 dimoun, e i par azar a laz 18 a 74 an. I pe al tre byen, akoz toulezour nou pe war apepre 20 dimoun. Nou'n arive war apepre 460 dimoun. Ler rapor i sorti, Minister Lasante pou pibliy selman bann poursantaz, me non bann partisipan zot pa pou devwale. Sak partisipan i annan en nimero ki al avek, e personn pa pou konnen, menm laboratwar pa pou konnen lekel disan ki zot pe fer bann tes. Zis nou ki annan sa bann database ki vreman fully secure, zis en dimoun ki annan akse avek sa bann database osi. E sa bann partisipan osi, ler zot vini, si i annan okenn problenm ki nou dekouver, zot ganny deswit refer kot zot sant, oubyen si bezwen pour war bann spesyalis, nou dokter i fer sir ki zot ganny sa bann referral. Bann disan ki nou pe tire, ki nou pe anvoy kot laboratwar, nou pou kontakte partisipan individually, nou pou eksplik zot zot rezilta, e zot osi zot vin isi pour en appointment ki nou kapab donn zot. Apard sa ultrasound portab ki MCB in donn Minister Lasante, SEYPEC in osi fer donasyon 1400 voucher lavaler 300 roupi sakenn pour bann ki'n partisip dan sa letid gannyen. Pour en pti ankourazman pour zot, akoz sa letan ki zot pou fer dan nou sant, zot bezwen pran transpor pour zot vini, tousala, sa voucher definitivman i pou siport zot pour zot partisipasyon dan sa study. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i dir ki enportan pour detekte bann risk boner. This will give us information on which we will base our policies, on which we will base our strategies in terms of how to, one, prevent, as well as to treat, and in the event that we get to the level of rehabilitation and how to rehabilitate these people. Pour ede redwir lakantite boutey delo vid ki trennen dan lanvironnman, Departman Lanvironnman pe al esey en proze pour aste sa bann boutey avek dimoun. Sa i selman bann boutey 5 lit ek 12 lit. Pour konmanse, sa proze pou fer La Digue, kot in ganny dir en kantite sa bann boutey pa ganny reservi e i vin en menas pour lanvironnman. Pandan de zour, Vandredi ek Sanmdi ki pe vini, Departman Lanvironnman pou pas kot lakour bann dimoun La Digue pour anmas bann boutey delo vid 5 lit ek sa ki 12 lit. Dan en rankont avek medya, Departman Lanvironnman i eksplike ki souvan dimoun pa pe reservi sa bann boutey. Zot al partou oubyen dan landfill La Digue. Koleksyon boutey pou konmanse apartir 9 er e i preferableman si zot prop e san bouson e sticker ki donn lenformasyon. Nou'n drwa diferan pick-up pour pas kot diferan lakaz pour kapab anmas sa bann boutey. So, pour sak boutey, piblik pou ganny li 1 roupi par boutey 5 lit e par boutey 12 lit. So, nou pou ankouraz tou piblik La Digue pour book en appointment, call 253 37 52, 272 45 91. Pour nou konnen kot nou pou ale, pour nou kapab organiz transportasyon konmsi. Vreman enportan piblik call sa nimero, de nimero ki mon'n dir. Nou pou kont bann boutey, apre piblik li pou ganny li en invoice. Donk sa invoice pou dir ki kantite boutey ti annan kot ou, ki kantite larzan ou pou gannyen. Apre pli tar, Departman Lanvironnman pou fer neseser pou kapab ganny ou larzan. Sa linisyativ pou retir bann boutey PET 5 lit ek 12 lit i en fason ki Departman Lanvironnman pe pran son responsabilite pou gard lapropte. Zanfan lakres Anse Kerlan, Praslin, in retourn dan zot lekol. Sa apre 9 mwan ki travay renovasyon ti pe fer lo sa batiman. Se ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti reouver sa lakres ofisyelman. Bann zanfan lakres Anse Kerlan i reantre dan zot lekol. Se Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti koup riban pour ofisyelman reouver sa lakres dan prezans bann zanfan, ansenyan e lezot manm son delegasyon sorti dan son minister. Pandan sa seremoni, zanfan ti resit en poenm e sant en pti sanson pour montre zot lapresyasyon. Lakres Anse Kerlan i konpri de laklas, sa i enn premye lannen e lot dezyenm lannen. Aktyelman i annan antou 35 zanfan, ladan 18 garson e 17 fiy. Depi Zanvye sa lannen, travay renovasyon lo sa lakres ti konmanse. Sa i akoz sa lekol ti'n vye e sa batiman ti'n konmans fele. Pandan sa dernyen 9 mwan, zanfan lakres ti swiv zot laklas dan sant kominoter Anse Kerlan. Pandan sa letan ki nou'n bouze, nou'n nek travay dan sant Anse Kerlan, i pa'n fasil, akoz landrwa i en sel landrwa, e nou bezwen fer lespas pour de laklas. E letan lansennyman pe ganny fer, ansenyan i bezwen vwar li pe sorti pour al fer lansennyman deor, akoz lot laklas pe fer leson, letan enn i anndan, enn i bezwen deor. So, i ti en pti pe difisil pour laprantisaz pran plas. Me avek sipor bann ansenyan ki la, nou annan sa kooperasyon, nou'n seye pour donn zanfan maksimonm pour zot kapab aprann. So, ler nou ti ganny dir pour dir nou pou ganny nou lakres, nou ti ganny led paran pour vin donn nou lanmen pour organize, pour netwaye, tir lapousyer. E so nou'n fer nou mye pour nou kapab antre. E ler nou ti vini Lendi, zot tou zot ti wow, zot ti byen kontan. E zot menm dir ou, "Miss, lakres i zoli." E sa i fer nou konman ansenyan kontan, akoz bann zanfan zot osi kontan. Parmi bann travay renovasyon ki'n ganny fer i piling pour ranforsi sa batiman, refer bann plafon, met tiles en pe partou e ranplas bann kabinen e lavabo. Minis pour Ledikasyon ti osi vizit landrwa pour vwar bann travay ki'n ganny fer e enterakte avek bann zanfan. Minis Valentin i dir menm si in annan sa retar, zot satisfe avek travay ki'n ganny fer. Kontrakter ti'n ganny li 2 mwan pour fer sa louvraz, me selman sa louvraz in al apepre pour 9 mwan. Annefe, i pa neseserman lafot kontrakter, i striktir sa batiman. Letan nou ti pase 1 an edmi pase, sa building li ti lo en building ki lo lalis ganny kraze pour refer. Me nou, nou ti war pour dir, non, sa building kapab ganny proteze. Alor bann travay enzenyer ti ganny fer pour ki sa building ganny proteze. E sa menm sa prezan ki'n pran en pe plis letan, akoz in bezwen annan bann piling ki'n ganny fer pour kapab tenir sa building, sa batiman, fer ki i kapab prezan solid. E i annan en lanmar ki pas anba la, donk i annan en pe travay en pe pli konplike ki petet nou ti'n prevwar pour ganny fer. Me selman la, an zeneral, sa lakres Baie Ste Claire li la, i lo standar, e i en landrwa kot bann zanfan i kapab vini pour vin fer zot lazournen. Donk bann paran, zot la, zot bezwen viv dan sa lespri ki zot zanfan i dan en batiman ki an sekirite e vreman konvenab pour laprantisaz. Lo son kote, direktris lekol primer Grand Anse Praslin, Lina Lesperance, i dir ki aprezan zanfan osi byen ki ansenyan a kapab travay dan en lanvironnman pli konvenab. Oparavan nou ti war pour dir lakres pa an sekirite, bann ti annan en pti pe feli, en pti pe partou, pa ti tro lo nivo. E la ek sa renovasyon, mon santi pour dir nou bann zanfan e nou bann ansenyan osi, i a travay dan en landrwa en pti pe pli an sekirite. E pour sa, mwan, mon pe remersye Minister Ledikasyon avek lakominote an zeneral e remersiman pli spesyal pour le gouvernman lokal ki'n siport nou pour sa letan ki nou zanfan in dan sant kominoter. An tou, sa proze in kout 1.2 milyon roupi. Sa i osi enkli travay deor dan lakour lekol pour fence landrwa e fer en parking. Nou pran kontinyasyon bilten. En sistenm pwen pou ganny entrodwir byento pour tou dimoun ki annan en license pour dray. Sa i parmi bann provizyon ki annan dan Lalwa lo Transpor lo Later ki Lasanble Nasyonal in amande sa semenn. Parmi lezot lamannman, i annan sa kestyon tint lo vit loto e transpor lo La Digue. Lalwa lo Transpor lo Later i dat depi 1936. Ofiramezir in ganny amande, gouvernman i dir in ler pour moderniz li ankor, met bann provizyon azour avek realite. Lasanble Nasyonal in alors vot an faver bann nouvo lamannman dan sa lalwa. Minis ki responsab pour transpor ti sit detrwa sa bann nouvo lamannman, par egzanp. Tou nouvo veikil i bezwen ganny teste lo son arive e prosen tes i bezwen ganny fer apre 3 an. Apre sa premye 3 an, tes lo veikil i bezwen ganny fer tou le lannen parey lezot. Sa Bill pou enterdi lenportasyon veikil avek tint, ou servi tint ou lezot lobze ou materyo tint lo en veikil ki deza dan Sesel. Sa i lo son vit devan e lafnet devan e veikil ki kapab bar vizyon apartir anndan en veikil ou an deor, amwen ki ganny lotorizasyon par Komisyoner Lapolis. Deplis, sa Bill i amann seksyon 8 ki anpes transportasyon veikil lo La Digue san lotorizasyon par Minis responsab pour transpor. Sa Bill i osi enkli en nouvo seksyon 9A ki demande ki lotorite license i etabli en rezis pour bann veikil dan Sesel, osi byen ki en rezis pour bann permi dray ki ava aksesib pour piblik apartir peyman en pri ki pou ganny preskri dan lalwa. En keksoz ki nouvo dan sa prozedlwa i sa provizyon pour en sistenm pwen pour dimoun ki annan en license pour drive. Sa sistenm i enkli met an fors bann regilasyon ki ganny preskri, ki fer ki tou dimoun i annan en license e bann ki pou ganny en nouvo license pou ganny en nimero konman pwen merit. Sa pwen merit pou ganny retire a sak fwa en dimoun ki annan license i komet en lofans spesifik. Sa dispozisyon i apre souliny bann lenstans e konsekans tel ki sispansyon e terminasyon en license. A sa pwen, en dimoun i kapab fer laplikasyon pour retir sa sispansyon e terminasyon son license. Sa kestyon sistenm pwen ti parmi bann size ki MNA US Wallace Cosgrow ti leve. Minis Derjacques ti adres sa konsern pli tar dan Staz Komite. Mank detay son laplikasyon. Akoz pour nou kapab aprouv en merit point system dan en lalwa an zeneral, i enportan ki nou konn detay lo ki mannyer sa i ganny aplike, ki bann lofans ki tir pwen lo en drayver, lekel ki pou aplik sa merit point system, lekel ki pou sanksyonn sa drayver ler in fer lofans. An gro, Mr Speaker, mon santi ki sa lalwa i enn bann lalwa ki son bann SIs ti'n devret fini pare e ki ler sa lalwa i vin an aplikasyon, tou son bann regilasyon ki vin avek in fini pare pour ganny enplimante. I annan en kantite bann regilasyon ki pou ganny tabled e pou ganny gazete, e mon asir zot ki pou annan en kantite konsiltasyon. Par egzanp, lo sa lot pwen, se lo merit point system, nou pa kapab fer white paper lo merit point system e sirkile san an prensip Lasanble aksepte ki sa sistenm, merit point system, i devret antre dan nou lalwa. Apard sa bann provizyon ki Minis in mansyonnen, ti annan serten satisfaksyon ki petet bann nouvo provizyon dan lalwa a kapab met en lafen avek serten pratik kriminel. Eski letan en dimoun i al kot VTS pour li al teste son transpor, eski sa bann lenformasyon swivan, par egzanp, nimero sasi ou bann lenformasyon osi ganny rikorde laba? Parski sa ki nou vwar souvandfwa, ki nou'n tande dan medya e dimoun i koze, mazorite bann pti scooter ki nou'n vwar lo semen, i kapab rouz ozordi, demen rouz menm, selman son plate number i sanze. E ozordi letan nou pe lager kont drog, sa dimoun ki annan kat, senk pti Picanto nwanr, i kapab servi menm Picanto pour anmenn servicing, selman i sanz son plate number lo la, e tou son transpor i ganny test atraver en sel transpor. 18 MNA ti siport sa prozedlwa, ti napa vot kont oubyen abstansyon, etandonnen ki tou MNA US ti'n sorti pli boner. Departman Tourizm in organiz en lafwar ki pe ankouraz bann letablisman e lazans touristik pour servi plis platform nimerik dan zot biznes. Sa lafwar ki ti fer kot ICCS i form parti bann aktivite pour komemor Festival Tourizm e pandan seremoni louvertir sa lafwar, Departman Tourizm ti ofisyelman lans aplikasyon Visit Seychelles e osi siny en lakor avek lakonpannyen Gecko Digital. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ansanm avek Sef Egzekitif Gecko Digital, James South, ki ti siny sa lakor. Atraver sa lakor, Gecko Digital pou asiste Departman Tourizm pour promouvwar Sesel atraver donn dimoun loportinite pour eksperyans e eksplor Sesel virtyelman. Our partnership is really to propel them into the digital new age with VR content technology. So we are a virtual reality agency. We've been speaking to Sherine and Bernadette for a while, and I think in a post-pandemic age, it was the perfect opportunity to come back in the bounce back and talk about new technologies and how VR content and immersive realities can really bring people to the Seychelles by proxy. So, very happy to be elected as the agency to move forward with this, and we hope we can do the same for the Seychelles that we've done for the rest of Southeast Asia and the Indian Ocean. Apard ki ede dan promosyon Sesel konman en destinasyon touristik, avek sa lakor, Gecko Digital pou osi donn formasyon bann fotografer e videografer lo fason pour servi nouvo teknolozi pour fer piblisite. Pour et konkret, nou pou lans en lapel kot nou pou envit bann fotografer lokal pour vin profit lo en training gratwitman ki Gecko pou ofer, pour fer zot, pour ed zot kapab mye metriz teknik virtual, VR par egzanp. So sa i en pti pe bann benefis osi pour nou, i plis servi en pti pe zot lekspertiz pour nou kapab mye fer nou travay, me servi zot osi pour zot pas on serten konesans, sirtou dan sa area avek nou bann dimoun, e parey mon pe dir, e tou sa gratwitman. Gecko Digital ti osi enn parmi sa 12 lakonpannyen ki ti partisip dan sa lafwar. Sa bann lakonpannyen ti sorti dan diferan sekter, tel ki telekominikasyon, prodiksyon e banker. Madanm Villemain i dir ki lobzektif sa lafwar se pour ankouraz plis biznes ki dan lendistri tourizm pour servi bann platform nimerik pour fer zot biznes vin pli vizib. I enportan ki ou kapab anmenn ou prodwi pli vizib an itilizan teknolozi pour ou kapab dyaloge, pour ou kapab kominike, pour ou kapab entice sa kliyan, dan kad pour nou, tourism, sa viziter ki nou pe rode. I en fason osi pour nou kapab sansibiliz lendistri, sirtou, mon kapab dir bann pli pti biznes lo lenportans digitalization dan biznes. Pandan seremoni louvertir sa lafwar, Departman Tourizm ti ofisyelman lans en nouvo aplikasyon pour mobile apele Visit Seychelles. Lobzektif sa aplikasyon se pour fasilit vakans bann viziter dan pei atraver donn zot lenformasyon lo diferan aktivite ki zot kapab fer, landrwa ki zot kapab al vizite e plis ankor. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki Sesel i an konpetisyon avek plizyer lezot pei kot i konsern touris. Alors, i enportan pour kontinyen promouvwar Sesel. It is essential that as an industry, we collaborate and strive to increase our visibility. We are not competing amongst ourselves. We are not competing amongst ourselves. Our real competitors lie in the Indian Ocean and further afield. Today's event is particularly relevant in this context. To succeed, Our operators must be visible, and how do you achieve visibility? By establishing a strong online presence, not in one place, but in multiple places, and by enabling direct interactions with visitors. Departman Tourizm in travay avek Airtel pour organiz sa lafwar ki form parti bann aktivite Festival Tourizm ki pe deroul anba tenm Bridging the Past and the Future. Airtel ti osi enn parmi bann partisipan dan sa lafwar. Nou partisip dan lendistri tourizm osi pour provide solisyon. E se sa rezon ki nou partner avek tourizm pour donn zot sa internet solution ki zot digital fair i kapab mars smoothly. E mon krwar enn bann prodwi pli enportan ki nou pe promote ozordi se nou eSIM. I mars byen avek tourizm akoz bokou etranze zot vini, zot pa anvi en physical SIM zot. Zot anvi en keksoz ki zot mete apre zot fini. Alor nou pe provide sa solisyon. Festival Tourizm ki ti konmanse le 23 Septanm pou ale ziska le 30 Septanm. Selebrasyon yer swar alokazyon 74yenm laniverser Repiblik Popiler Lasin ti ranpli avek demonstrasyon kiltir Sinwa. Bann reprezantan lanbasad Lasin, o zofisye gouvernman Sesel e kominote Sinwa Sesel ti zwenn ansanm pour en sware pour selebre korperasyon ant le de pei. Lazournen Nasyonal Repiblik Popiler Lasin i le 1er Oktob. Ti annan bokou ladans e lanmizik tradisyonnel Sinwa alokazyon 74yenm laniverser Repiblik Popiler Lasin. Pour omwen en sware, bann envite kot sa levennman yer swar ti kapab apresye en pe sa kiltir e tradisyon sa pei. Parmi bann artis kot sa sware ti annan bann etidyan Seselwa, Confucius Institute, ki ti pe demontre ladans dragon e lyon ki zot ti aprann pli boner sa lannen. Sa sware ti ranpli avek plizyer aspe kiltir Sinwa pour donn bann envite en apersi lo tradisyon Lasin. Sa ti enkli en performans avek enn bann pli vye lenstriman lakord dan lemonn. Sa sware ti anmenn ansanm kominote Sinwa Sesel e bann zofisye gouvernman pour selebre korperasyon Sesel e Lasin. Pour demontre en pe kiltir Sesel e ti annan en performans sega. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti profite pour remersye Lasin pour tou led ki i donn Sesel. Seychelles and China share a long-standing friendship, which has grown stronger over the years. Our bilateral ties are built on mutual trust, respect, and a shared vision for a better future. China has been a steadfast partner in our development endeavors, offering valuable support and assistance in various fields. The cooperation between our two nations has yielded tangible results, contributing to the improvement of the lives of our people. As we join China in celebrating its National Day, we reaffirm our commitment to further strengthening the bonds of friendship and cooperation between Seychelles and China. May this occasion serve as a reminder of the shared values and aspirations that unite our two countries. May our partnership continue to flourish, and may our shared journey be marked by ever greater prosperity, cooperation, and goodwill. Chargé d'affaires, Miu Jianfen, in donn son langazman ki zot pou kontinyen donn sipor Sesel dan plizyer domenn pour ranforsi korperasyon ant Sesel e Lasin. China and Seychelles had forged deep friendship since the diplomatic ties established 47 years ago. We are mutually trusted brothers and partners, supporting each other in good time and in bad time. We, the Chinese and the Seychelles people, are living in a big family. We are ready to work with the Seychelles friends to further deepen bilateral relations. We will further strengthen cooperation in tourism, fisheries, agriculture, blue economy, ecological conservation, environmental protection, addressing climate change, tapping the potential of bilateral trade. We will work together to deepen cooperation in culture, education, health, and people-to-people exchanges. Lasin in donn sipor Sesel dan plizyer sekter ki enkli ogmant kapasite. Plizyer Seselwa in ganny finansman avek gouvernman Lasin pour al Liniversite Lasin, formasyon pour zofisye Lafors Defans e Lapolis, sipor dan sekter lasante e ledikasyon, parmi lezot. Pour demontre korperasyon ant Sesel e Lasin, Chargé d'Affaires Lasin ti envit Minis Radegonde, Minis Ferrari e Speaker Lasanble Nasyonal, Msye Mancienne, pour koup gato avek li. En zonm 42 an sorti Copolia, Ivan Sinon, in kondann 1 an prizon, en lanmann 80 000 roupi e in ganny arase son license pour 2 an. Sa se apre ki lakour ti vwar Sinon koupab pour neglizans lo semen ki ti okazyonn lanmor en zonm nasyonalite Malgas. Sinon ti tap sa sitwayen Malgas avek son transpor Me 2017 dan larantre Zarden Botanik. Ziz in ordonnen ki letan ki Sinon in fer lo rimann i ganny dedwi lo son santans. Me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.